Tuni'n a Pathian bawm leh puanbuk, tabernacle chih toh kisai kha gen leng uthuai sa a. Pathian bawm leh puanbuk a tabernacle kha kibang lou ahi. A Pathian bawm i chih pen kha neu a neu liuliu. Kg 83 khong pha, mi lin a zong liuliu ahi a. A huai omna ding mun pen puanbuk a lam uh tabernacle kichi ahi ve. Huai tabernacle sunga hiai puanbuk kikoih, puanbuk sunga hiai Pathian bawm kikoih ding dan ahi. Ahihleh hiai toh kisai kha sau lou in gen leng uthuai sa a, Pathian bawm leh puan in maw. Samuel nihna bung 7 tang 1 apan tang 2 na sim maw le. Huan hichi ahi a, kumpipa a inn a om a, Toupa'n a kim a vel ua, a melmate tengteng lak ua galmuang a a omsak nungin, kumpipa'n zawlnei Nathan kiangah, tun kei sidar singin ka om a, himahleh Pathian bawm puan inn lel ah a om a, a chi a. Hiai hi David kumpi hong hih khit nungin a, a melma tengteng leng hon zou ta, kidou hun pen bei, kilem hun hong hi ta. Kilem hun hong tung a, huchiin a lungsim a om masa penpen tuh bang ahia chih leh, kei sidar sing inn a hoihtak om ing a, Pathian bawm tuai ah puan inn maimai a hichi om chih tel hilou ahi. Pathian bawm koihna ding hoihtak khat temple ka lam ding chih lungsim ngai hon nei kha mah hi mawk hi ve aw. Pathian lungtang hon dawt kha a, Pathian lungsim hon sukha hi ve. Galmuang tak a om a, awlmoh luat ding nei nawnlou. Haksatna but, haksatna lompi deuh teng kha theu ta. Huchibang a galmuang leh muanna i gam sung hong tung a, inn sung a hong tung a om chiangin a, i lungsim a i ngaihtuahna bang ahi di aw chih tuni'n ngaihtuah leng uthuai masa sa ka hi. David in a, a galte zou in a, kidou hun in a kidou ua, lem hun hong tung a. Huchiin a Pathian in a ama ompihna zal in a mi tengteng toh kilemsak in a a om a. Huchibang a hong om lai in a lungsim ah, kei hiai inn a om ing a, Pathian buk hiai a om tel chu hilou ahi chi a, thil hoih nasep di kha hon ngaihtuah khe lai zang hi. Huai hi Pathian lungtang sukha kipak mahmah hi chih thei leng uthuai sa hi. Pathian kipahna lam sukkhak, Pathian lungtang sukkhak pen hi nak hamphathuai hi na mai zen e maw. I nam pumpi in Pathian lungtang sukha mai zen leng nak kipahhuai di. I innsung in a Pathian lungtang sukha leng nak kipahhuai di. Mimal mal in a i Pathian lungtang, Pathian deihlamte sukha mai zen leng nak kipahhuai di na mai zen in chia maw le. I Laisiangthou in bang a chi a le. Samuel nihna bung 7 tang 6 apan tang 7 na sim suk a le. Israel suante Aigupta gam akipan ka pi khiak a kipan tutan in a inn ah ka om kei a, puan inn ah leh biakbuk ah ka om zel zaw sek hi. Israel suante tengteng lak a ka paina tengteng ah leng, ka mi Israel vak ding a thu ka piak vaihawm mite kiangah, bang dia sidar sing a inn hon lamsak lou chi in ka gen ngei a hia. Hiai Pathian dawnna hi ve. Pathian nak kipah lou mahmah, nak lungkim lou mahmah, a lungtang sukha hi ve. Huchiin a hiai bang kampau hon zang khia hi ve zawlnei kiangah maw. Aigupta kipan a ka hon pi khiak lai in koimah inn hoih ding ka demand ngei kei a. Puanbuk leh, maw, puanbuk ah ka om a, singbet them sung ah ka om chi. Bawm ah ka om a, puanbuk ah tuam in ka om lel ahi. Kuamah Israel makai heutute kiangah leng, sidar sing in hon bawlsak unla, inn hoih deuh hon bawlsak unla, chi in a ka ngen ngei kei ahi chi. Ahihleh tuni'n a, huai a hong kipat khiak a kipan tuni toh dong David hun tan ahi. Hiai bang David hon ngaihtuah khiakna pen hi Pathian a dingin a lungtang nuam mahmah, sukha mahmah hi chih thei a mah hi. Saul bangin amah damsung a hi Pathian bawm toh kisai hi sai kha hellou dan a nei ngei ve maw. Hun khat zaw Pathian bawm hon la un a chi sam ve le. Himahleh a hinkhua kha Pathian bawm ana sai kha lou ve. Himahleh David in a hong lal a, muanna hon nei a, melmate hon zou a, maw, a gam in muanna hon tun ta, innsung ah leh muanna om ta, deih leh thil tengteng leh kim hi ta. Huchibang a beidonna ding om nawnlou hun lai a thil ngaihtuah, Pathian a ding ngaihtuah hi thupi lua hi. Huaiziakin a, hiai hi temple hong kipatna ding ana hi ve maw. Ahihleh hiai a tabernacle i chih, puanbuk i chih pen kha amah lam ding hong kisa a, himahleh Pathian in a, nang zaw na lam hial dah ding a, na suan hong piang ding, na ta akipan in a ka lam ding a, huchiin na lalgam ka hihkip ding ahi, chi'n a gen ahi. Ahihleh huai a ta hong piang kha kua ahia chih leh Solomon ahi ve leh maw, a tom a gen in a. Solomon in a lamdang kisa ahi. Ahihleh hiai a inn lim pen hi, tun i et chiang in a, a puanbuk kha hiai chia kha luah dim ding ahi a. Huan a Pathian bawm pen kha huai a sung ah a tawng a om ding ahi ve, Pathian bawm maw. Ahihleh hiai dan in lamdang hong kisa a, Solomon min tam in a hon lam uh ve. A temple pen kha, a temple chi'n a tabernacle kha, hiai dan in a chiang tak in a kigelh a. Kumpipate khatna bung 6 tang 1 akipan tang 3 sim leh. Huan Solomon in Toupa ading a, a inn lam, a dung lam tong 60, tong 60 ahi a, a vai lam tong 20 ahi a, a san lam tong 30 ahi chi. A tong, a tong a i sa tong 60 i chih chu. Sau mahmah thou di dan ahi ve. Ahihleh bangteng hileh, hiai Solomon in hon lam khe ding chih pen kha Pathian in a David kiang a ana gen hi. Maw. Ahihleh, hiai ahi. David in a, okay, ken lam lou, lam ka sawmsawm hia, ka thil hoih tup leng hi'n i sak lou chia. Nuak hiam, bang hiam heh mai lou in a. Pan hon la in a, ka tapa hong piang, ka tapa neu mahmah lai. Bangmah theihna experience neilou ahi a. Hiai a project pen lian lua mahmah ziakin amah damsung leh hih zou kei khan te. Chi'n a amah a damsung ngei in a, a van dingte ana kaikhawm ahi ve. Huaiziakin Solomon pen a lam suahtu, Solomon pen a min nei khatu hong suak a. A taktak a a lungtang a, ana neitu David ahi a. Huan a temple van di tengteng bang leng ana kaikhawm pen kha, a tamzaw thamtham kha, David in a damsung in a, a dam lai in ana kaikhawm sak ahi. Huan kumpipa David in mipi tengteng kiang a, Pathian telkhiak ka tapa Solomon a naupang lai in, bangmah a thei kei a, a sep ding lah a thupi ngal a, biakin a mihing ading ahi kei a, Toupa Pathian ading ahi zaw ngal a. Huaiziakin a, Pathian ading in a, dangkaeng lam thil adin dangkaengte, dangkasik lam thil adin dangkasik, dal lam thil adin dal, sik lam thil adin sik, sing lam thil adin singte, theihtawk in ka na kisa khin ta a, chi ve. David in a, tun a ken sem thei kei mahleng, kei min zang in a hong om khe kei mahleh, ken lam khan ka mitmu kha ban kei lengleng, ka tapa in a hih dek leh, chi'n a a theihtawp suah in a, pan theihtawp a pang in a, mipite motivate bawl in a, huchi'n a temple van ding naktak in sakhawl ua tampi mahmah hon kaikhawm uh ve. Huchi'n a, amau kia leng hilou in a, a heutu leh mipite thukhat a luang khawm, pang khawm vek uh ve huai temple van lakna dia maw. Huaiziakin hiai kithutuahna mahmah thupi ka sa hi. Korinte, Chronicle khatna bung 29, tang 6 leh tang 9 a i sim leh. Huchiin inkuanpi pente, royal family te gen ahi. Inkuanpi pente, Israel nam heutute, sang heutute leh, a sang a heutute leh, a za a heutute leh, kumpipa nasemte, heutute toh kipak takin a pia ua, chi. Hiai a pangkhawm diamdiam mipi leh heutute khe khat a dingkhawm, thu khat a luangkhawm in huchiin hong pangkhawm ua, hiai temple thupi tak mai Pathian na hon lamkhia uh ve maw. Huchiin mipite a kipak mahmah mai ua, lungsim mun khat pua, kipak taka Toupa a piak ziak un, kumpipa David in leng nuamsak petmah in nuam a sa hi chi. Hiai kumpi David hun lai a, huai a temple project a bawl pen, amah mintan di hi kei, amah lamkhiak di leh hi kei. Himahleh a van theih tawp in a mipite, a za heutute, a sang a heutute, kumpi nasemte, a royal family te hita hen aw, a vek un a hih theih khamkham in a lungsim mun khat pua in a hong pangkhawm ua, huchiin a temple van ding hon ngah uh ve. Tuni'n hiai pankhawmna, a neu a lian i pan theihna lam chiat ah i na pang a, a thum theite i thum a, a kap theite'n i kap a, a pe theite'n i pia a, huchiin a hih theihna lamlam ah i na pang a. Huaite hi tuni'n a Pathian lungkimna ahi, chi'n thei leng uthuai sa hi. Hiai temple, tabernacle kichi pen hi, a ban ah tabernacle kichi chi nawnlou in a, Solomon min tam in a temple phuah hong hita ve. Pathian deihsakna thupi mahmah ka sa hi. Kuahiam khat min tam a, na min tam in a hiai building i lam di aw. Hiai building i lam zoh chiang na min i tamsak di aw, chi a i min tamsak di chih khong bang mihingte kipahna hi ve maw. Building khenkhat bang bang a lamsakte'n a donate chih bang, an min bang i thuah a. Biakin hon lamsak chi'n a biakin min bang amau min i pusak kha maw. Solomon adin nak kipahhuaina mai zen chia. A pa'n vision ana neih pen, tu'n amah min tam a hong om di hi mai maw. Huai temple pen kha tabernacle leh kichi nawnlou dingin, Pathian bawm puanbuk leh kichi nawnlou dingin, Solomon temple kichi di hi ta mai zen hi ve. Nak thupi lua hi maw. Huaiziak Pathian in mi a tawisang vanglak chiangin hi a min toh, a nasep toh, a om den ding a tawisang pawl nei hi ve Pathian in a. Huaiziakin kha, i gamsung bang leh khenkhat chiang khat bang, a lehlam in la kei ni maw, a lehlam a leng hichi min a, huai bang theih utna ziak ahi zaw leh om khan te khovel thil ah maw. Hilele Pathian mi a tawisang, amah diktatna, ana zui ngetnget te a tawisangna thil bang leh huchi om thei ahi, chi'n ngaihtuah leng uthuai sa hi. Ahihleh Solomon min tam in a temple phuah hong hita, chi a maw. Kumpipate khatna bung 6 tang 1 a sim leh, huan hichi ahi a, Israel suante Aigupta gam akipan a pawt nung uh, kum 480na kum, Israelte tungah Solomon a lal kum lina, Ziv kha a kha nihna kha in Toupa inn lam a pan, chi. Ngaihtuah leh, kum 480na, kum 480. Mihing khang thu a di bang hilele, khang li, khang nga lam bei hita hi chu. Pathian bawm ana om. Tuipi San a kan khit ua. Pathian in bawm a lamsak uh. Pathian ompihna meipi leh meikua a kilatna mun tu. Pathian bawm. Huan a thil tuamtuam Pathian ompihna ana tanna uh. Huan a huai koihna ding a puanbuk ana bawl uh. Tuni'n a kei min tam di mawngmawng a hong ki om khe di maw. Solomon a leh kipahhuai mahmah dan ei ve maw. Huchi'n a kum tampi pai nung in a, hiai mel muh theih ding in a lam in hong om khe ta hi. Ziv kha i chih chiang kha, April ahihkeileh May kha kikal genna hi maw. Ahihleh hiai kha a lam, hon lam ta ve temple kha. Huai hun lai a thil kha, tulai dan a technology hoih ahi kei a. Manpower petmah lam ahi a. A lamna khong leh ngaihtuah chiang a, ngaihtuah veng chiangin hi. Nak haksa lou di dan mahmah chu hi a. Hileleng, Pathian project ahih ziakin a, huchi tel lomlom a haksa khollou di dan ahi chih theihsa hi. Kumpipate khatna bung 6 tang 7 in a sim leh, a lamdang mahmah hiai temple lamna lamdang pen kha hiai ve. Huan inn a lam lai un, suang a laihna mun a seksa vek a a bawl ahi. Suang a kilaihna mun a, a thil om di tengteng seksa vek, a kitehsa vek, a kibulhtuah chetchet di, a kikilhlut di leh, a thil teng hichia kha a perfect chi mah, bukim sa om ahi. Huchiin a lam sung un sek gingte, heipi gingte, sik vanzat ging himhimte, huai in a zak ahi kei chi. Nak thupi di dan kha. Hizah ta lian, hizah ta labor tamna, hizah ta a tung a nuai vek a lamna di mun a, a lam lai a. Sik, sek ging leh kiza lou. Heipi a ging toh ging leh kiza lou. Sik vuh nak bang a ging leh kiza lou. Hichia dai zikzik a Pathian in ana lam dan ahi. Ahihleh hiai in bang gen hi di hiam? Inn khat i lamna ding a ging lou in i lam thei diam? Inn khat bawl di chi leng a ging lou inn kilam theilou di ve. Tulai diakdiak bang a ging ngai ve. A ging thei na rrr chi mai ngai chiang a maw. A ging lou a inn lam chi chom theilou ve. Hilele, huai hun lai kha, a ging lou a inn lam ana hih tuak ve. Sik ging leh kiza lou, khetbuk ging leh kiza lou, heipi ging leh kiza lou, bangmah himhim kiza lou chi chiang a maw. Lamdang ahi ve. Hiai in kha ngaihtuahna thil tampi hon pe thei ve. I ngaihtuah di khat hiai ve. Pathian thilbawlte ah gen bang om ngeilou ahi, chi thei di hi. Pathian in project khat a nei a, huai a project a sukbuchinna dingin a, a ut leh a sau ni a bang e chi. Hoihtak a bawl thei ahi. Perfect tak a hih thei ahi chi thei ding ahi. Exodus bung 31 tang 2 akipan tang 3 sim maw. En in, Juda nam, Hur tapa, Uri tapa, Bezalel a min in ka sam ta. Pathian Kha in pilna leh theihtheihna leh theihna leh nasep siamna lam chitengin amah ka dimsak ta. Hiai tabernacle, I mean, Pathian bawm bawlna ding a, Pathian bawm bawl khiakna ding a, a bawltu ding a Pathian a bel seh a tuam om ahi. Huaite kha bang chih leh, pilna a dimsak in, theihna a dimsak in, huan a nasep siam, Pathian kha a dim maimah ziak ua kha, thil kha mistake kichi omlou hi mai hi chih thei ding ahi. Huan a Exodus bung 31 tang 6-na leh midang khat lam lai hi. Huan ken ngai in Dan nam, Ahisamak tapa, Aholiab a kiangah ka pe ta, ka hon thupiak tengteng a bawl theihna ding un. Maw, ka hon thupiak tengteng a bawl theihna ding un a, mipil tengteng lungtang ah pilna ka koih ta hi, chi. Pathian in amah project a bawl ding a, a ngensiah mistri, head mistri te kiangah pilna bukim toh thuam ahi chi ve. Huaiziakin pilna bukim toh thuamna nana chu a sau lua chi omlou di, a tom lua chi, a tum dek geigei chi omlou di, a val chi omlou di. Kituak chetchet, kituak chetchet ding a Pathian pilna in a bawl ve. Huaiziakin hiai Solomon temple hong kilam hun lai a Pathian thupina kilat chu bang ahia chih leh bukim thep a, a sum chih omlou di ve. Maw, a val khiak kichi himhim omlou ding a Pathian a bawl ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huaiziakin hiai Pathian nasepnate kha a bukimna kimu thei ahi ve. Thilsiam thu ah leng Pathian thilsiamte a bukim thep in a siam a, soisel a ding omlou. Pathian bawm leng a bukim in a bawl ua, soisel a ding omlou. Puanbuk tabernacle leng soisel a ding omlou in a bawl ua, temple bukim tak a hon zou ahi. Soisel a ding omlou ahi. Huai mah bangin a, khalam a hotdamna ding leh Pathian bukim takin a zou a, soisel a ding omlou hi. Ngaihna leh, ngaihdamna leh bukim takin hon pia a, soisel a ding omlou. Ta hihna leh bukim tak hon pia a, soisel a ding omlou. A bukim van thak, van thak leh lei thak, ei a ding hon a bawlsak lai hi chih thei ding ahi. Huaiziakin Pathian thupina i muhna ahi. Pathian thil lamdang i muh kia hilou in a, a bukimna, a bukimna i muh theihna ahi chih thei leng uthuai sa hi. Tuni a, hiai temple lamna a, thil lamdang mahmah tuh, a ginglou in lam chih mawngmawng hi. History ah leh om ngeilou, a om khatvei. A om nawn di leng hilou, om ngei nawnlou ding, Pathian in a bawl ahi. Huaiziakin kha, hiai a nasemte leng Pathian a pilna a thop ahih manin a, meng kha chik a val leh omlou ding, a kisam dek lua leh omlou ding, peh nimnem chihte leh omlou ding. A kithep a Pathian pilna a piak bang a kha, a bawl uh ahi. Huaiziakin a, huai temple pen kha, Jesu Khrist taksa bukim a hong paina ding, etsakna leh na hi lai ve. Maw, huaiziakin ngaihtuah leng, tabernacle i chih pen Jesu Khrist ahi a, huan a huai Pathian bawm i chih Jesu Khrist ahi a, Solomon temple i chih pen, temple pen Jesu Khrist ahi a, Jesu Khrist bukim lou maw, bukim ei ve. A etsaknate leh a bukim a, huaiziakin kha, bukim lou in bangmah hih kei a, bukim thep a bawl ahi. Huaiziak i hotdamna leh a bukim a, ngaihdamna hon piak leh a bukim a, thil teng bukim a hon koih ahi. Toupa min i phat ahi. Huaiziakin a, hiai a Solomon temple in kilam pen kha, tabernacle leh Pathian bawm a kilam pen, tua Solomon min tam a hong om kha, huai pen kha, tuni'n a bukim thep Pathian a lam ahi. Amah thilhihtheihna kilat khiakna hi chih thei leng uthuai sa hi. Toupa'n a nasepte tuni'n a sem tou lailai ding a, van thak leh lei thak a chihte bang leh a bukim a a sepsa hi. I va tun chiang huchi deuh leh chih ding omlou ding hi. Ei lawi mahmah kha huchi deuh leh kihat lua in maw. Paite te bang va lut hial leng leh kha, van gam i tun chiang huchi deuh leh chih ding kimu lou ding hi ei. Oh, na pom siam ia? Paite te na huchi deuh leh chih deuh a theih kei leh chu thil tak bukim lua hi chih ding mai kha. Maw, huaiziakin kha, Pathian nasepte soisel di khat lem lou ahi chih na khum leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu gen te tan chiang hon vualzawl hen aw.